Hkristu hta yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Dahpawt manap jau, kabu hpa kamung kaja mungga panra kaw na hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, pru mat wa laika daw kaba 20 kaji 24, nye a matu ga hkungri nang gaw na rai ndai. Dai hta e na a wan nat hkungga hte mahku hkungga ngu na, na a sagu hte dumsu nang nawng lu na rai ndai. Nye a ahkang hte nye a mying nsang gang ai shara shagu hta ngai nang kaw du sa nna nang hpe shaman ya na de ai. Mungga ga baw hpe, hkungga hte hkungri ngu na ga baw jaw da nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Hkungga nga jang hkungri ra ai, hkungri nga jang hkungga ra ai, shan lahkawng gaw rau nga ra ai. Shawng nnan Karai Kasang hpan da ai shinggyim masha gaw, Karai Kasang a ga madat sai re ai majaw, Karai Kasang hte wenyi daw hka mala hka mat ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai ga bai shaga lu na matu gaw, lapran kaw gawng malai ngu ai hkungga hpe kasa dat ra mat ai. Maga mi hku tsun ga nga jang, hkungga ngu ai gaw machyi hkam asum hkam ai lam rai nga ai. Jaw jau laika daw kaba 1 hpe hkaja yu ai shaloi, dusat yam nga wan nat hkungga nawng ai shaloi, gara hku nawng jau ra ai lam hpe atsin ayang ka da ai. Jaw jau laika daw kaba 22 kaw gaw, kaning re dusat hkungga rai ra ai lam hpe bai matsun da ai. Ndai Yuda ni a hkungga nawng jau ai lam hpe yu ai shaloi gaw, grai lachyum nga ai, ngu na sharin la lu ai. Shawng nnan hkungga nawng sana nga jang e, hkrang hkum ai, n hten ai, tsawm dik ai, kaja dik ai hpe lata na hkungga jaw ai. Hkungga jaw na wa gaw, hkungga hkum hpe shawa sum chyinghka de dun sa wa nna, dai chyinghka makau kaw gyit galau tawn nna, hkungga jaw na wa gaw, tinang jaw na hkungga a baw ntsa kaw lata mara da nna, hkinjawng wa gaw kyu hpyi shaman ya ai. Lachyum gaw, Karai Kasang gaw hkungga jaw ai wa hte hkungga shan lahkawng yan hpe yu ai. Hkungga madu mung myit hpraw san seng ra ai, hkungga mung tsawm ra ai. Karai Kasang gaw lahkawng yan hpe yu nna she hkap la ai Karai re, ngu ai hpe sharin la lu ai. Sat ngut jang, hkinjawng wa gaw sai hpe hkungri grup yin lapri ai. Lachyum gaw lani mi, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu hkungga tai nna, chyoi pra ai sai hkaw ra na re, dai sai gaw asak rawng ai. Dai Madu Yesu a sai hpe anhte a kraw salum hkungri de lapri bang la ai shaloi, htani htana hkrung ai asak hpe bai lu la na, ngu ai kumla hpe sharin ya ai lam re, ngu na mu lu ai. Ngut jang e, dusat hpyi hpe shawng gawng kabai kau dat ai, ndai gaw sawt ai, hku na sak hkrung ai lam hpe raw sharun kau ra ai. Masu hkalem hkalau ai arawn alai hpe gun kabai kau ra ai. Ngut jang e, shan hpe atawng atawng de tawk karan ai lachyum gaw, anhte a myit masin hte wenyi hpe tawk karan kau ra ai. Ja ai myit masin hpe tawk ayai kau ra ai. Ngut jang e, kraw shan hte lagaw hpe gaw, hka hta asan sha kashin kau nna nat nawng kau ai. Hkanu hkana, maza mala, magyi magaw re, anhte a myit masin hpe e shawng byeng tsawm la ra ai. Lagaw gaw maza mala, matsat shabat kabye chye ai, n hkru ai lam de mung hkawm chye ai mahkra hpe kashin jasan jaseng kau ra ai, ngu ai hpe sharin la lu ai lam re. Bai na, u hpe nawng jau sana nga jang gaw, du hpe shawng manai grawp kau ai nga lachyum gaw, gumrawng gumtawng chye dum rai dum tsawm dum ai kawng hpe shawng daw agrawp kau yang she, Karai Kasang hkap la ai. Ma-u hte kraw shan hpe gaw dap sumpum kaw kabai kau ai. Dai gaw, n san n seng ai awu asin re lam hpe n lahpawt ai sha kabai kau ra ai. Ya hkinjawng ni la ang ai hte, la ra ai gambum ni hpe la ngut jang e, yawng hkra nat nawng kau ai, Karai Kasang hpe myit masin hkumhkrang n-gun lagaw atsam marai mahkra hte nawng jau ai, ngu ai kumla hpe sharin la lu ai lam re. Rai yang gaw, ga shaka dingsa, Madu Yesu Hkristu a ten du hkra, Karai Kasang hpe nawng jau kau ai dusat hkungga gaw hti n dang sai. Laning mi na Shalai wa poi ten hta sha nawng jau kau ai sagu la pyi gaw, mun lahkawng e hkying manga re nga. Shani shagu nawng jau ai dusat gaw, dusat sai gaw hka shi zawn lui ai nga rai nga. Karai Kasang gaw dai daram law ai hkungga ni nawng jau timung myit n dik ai, hpa majaw, shi a hkrang bung shinggyim masha hte e htaw Eden sung kaw na zawn rai na, hkrum shaga mayu ai, shani shana man hkrum, kanawn mazum mayu ai. Dai zawn re dusat hkungga arung arai, kumhpaw kumhpa hte sha kasa dat nna, tsun shaga chyaai taw ai hpe sha tang n du dum ai. Dai majaw, shi tsawra dik ai kasha shingtai hpe mungkan ga de dat ya nna, mungkan masha yawng a matu gawng malai si hkam ai. Dai gaw anhte yawng a matu hkungga tai ya ai lam rai sai. Madu Yesu Hkristu a matu hkungri kaga n nga ai, wudang ntsa kaw rai sai. Madu Yesu gaw anhte a matu hkungga hkungri tai ya sai. Mi anhte hti ai Pru Mat Wa laika daw kaba 20, 24 kaw, Karai Kasang shi a matu ga hkungri galaw nna hkungga nawng jau na, shi a mying gang ai hkungri nawng jau nga ai shara kaw shi du sa na shaman ya na, nga ga sadi jaw da ai. Ya ndai ga hkungri ngu ai hpe Chyum laika mungga masa hku na shachyaw yu ai shaloi gaw, anhte masha gaw ga hte hpan ai ga yun ni re, rai jang gaw, anhte hkumhkrang kraw salum ga yun rai nga ai, ga hkungri rai nga ai, anhte hkumhkrang kraw salum kaw e, Madu Yesu Hkristu a wudang hkungri hpe bang la nna, anhte a hkumhkrang atawng apa nan Hkristu a man de du sa nna, Hkristu a matu asum hkam ai, machyi hkam ai, ap nawng daw jau ai lam gaw, Hkristu a matu hkungga hkungri tai ai lam rai sai. Dai gaw, Karai Kasang a sali wunli shaman wunli dik tup na lam rai sai. Kamsham ai ni yawng, Hkristu a matu hkungga hkungri tai nna, Karai Kasang a shaman wunli hpe gu gu ra ra chyawm hkam la sa wa ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga. Si ai Satan amyu, yubak a shabrai hta si mat ai lam a matu, Yesu si hkam let bai jahkrung la ya sai. Law la ai mara ni, htingdang ai shu hpyi mara ni yawng a matu, Yesu sai kaw let kashin jasan ya sai. Oh. Dagam dala hkrum ai masha, Chying Wenyi a kaw mai kaw sha dagam dala a matu, Yesu wudang hta dagam dala hkrum ya sai. Oh. Tara tawlai ai masha, Hkristu singri jam jau hkrum na anhte a matu, wudang hkrun lam hta tingnyang hkrum ya sai. Hkum tsup ai wudang hkrun lam, hkum tsup ai sumsing tsawmying, hkum tsup ai mauhpa hkye hkrang la ai lam, hkum tsup ai hkungga tai ya, ra rawng ai lam hpa n nga, kamsham myit hta hkye hkrang lam lu hkra.